Arambai News Guwahati da Maitelon gi pau tabri singbu ihan han bangta da chingangbam sujitrani na khurumjari hojing asigi samlappa mariba pau sing lobirase Assam da chahi 15 dagina 35 fawbagi manungda leiba miyoi lakh nifu dasmik ama tareta Japanese encephalitis tagi ngak thoknaba vaccine kapthoknabagi khongjang ama state sinbathungna changsinba hawkhre Guwahati gi manak nakna Sonapur District Hospital da Assam gi Health Minister Kesab Mahantana launch tawki Hanadi vaccine asi Kendra Lengaki Universal Vaccination Program gi makhada chahi amadagina 13 fawbagi manungda leiba angangsing khaktada kaplambane Panbayai mapung marai pharaba miyoi singi oinade vaccine asi dose ani thokna kapkadabani su haire Assam da maroina March tagina September fawbagi manungda Japanese encephalitis ki laichet asi chahi khudingi sandorai maramaduna October tha asida vaccine kapagi khongjang asi hawkhibane Ding Express hairagasu khangnaba Assam gi star athlete Hima Das COVID positive oire Hawkibo October 8 da Guwahati dagi Patiala gi Athletic Academy da mahaki training amuk haunabagi damak chatkhibane mahak hauzik isolation da lairi khudong thiningai oide haire Karbi Sahitya Sabha gi President Siddhinath Rongpi ngasi leikhidre matam sangna Karbi Phurup ki Sahitya amadi Rajniti ga tonaduna leirakhiba misag ase high blood pressure na maram oiduna leikhidabane Guwahati High Court na ahenba judge manga amagasu khankhre makhoi manga mak chahi ani gi oina khankhibane manga asigi manungda Kakheto Sema Malashri Nandi Devasis Barua Arundev Chaudhary amadi Marley Venkung ne panbayai Marley Venkung High Court ki ahanba mizo nupi judge ne Hawkiba nongmaijing numit Sribar Konthau Lekai gi National Highway da thokiba laibak thiba lambigi accident amada phibam thina sokhiba naha wariba RK Ranjit Sana General Secretary Yaifaliching Club Chandam Lekai na manung matam chadana leikidabada club asiga loinana Integrated Mothers Association Maira Paibi Chandam Lekai gi member singna leikidraba Ranjit Sana gi hakchang Negrims Hospital Silong dagi mayum tamna purakpada Maira Paiduna taramna okhibaga loinana ikai khumnaba utkhi amadi imungi awabadasu saruk yazari khangalakli Assam Rifles ki Kadam Tola Battalion na headquarter 21 sector Assam Rifles amadi Inspector General Assam Rifles is ki lamjing makhada Dima Hasau district ki Chilei amadi Jenamghat khungangi larba imung nifu mangada Hawai chingwai yenthokre khungang singda tungdasu angamba mateng pangani haina Assam Rifles na khunja singda thajaba piramki Manipuri Students Federation MSF ki Kulhumdoi Suba Foundation Degi Thoram Jiribam gi PWD Guest House ta MSF Jiribam na sinduna pangthokre Thoram asida M Maipaksana Mangang President Ajuka A Rajib Maitei President MSF Jiribam District Committee T8 Jamini Devi General Secretary AJ MP Siam Kumar Mutum Founder President MSF Jiribam Amadi A Rasia Chanu President AMWOVA Jiribam District na Chief Guest President amadi Guest of Honor oiki Thoramasida media gi miyoi sing amadi ahal oirabi Mera Paibi sing da achamba kudol pot sing tamki Handakta security ga kamna badala ikhidraba kuki lalhulub amagi member singi mathau mangam pangthok nabagi damak B Gamnom village ta mayam pulingai miyoi khrana nomai kapsilakpadagi chahi nipanta suriba nupa macha amadi MP Khulengi ningthau yauna miyoi ahum hat khiba duga chahi anirom tangariba angang amana tamthina sokhan khibagi thong adu terrorist ki thong ni haina Manipur gi CM N Birena press ta thadorok pachirol amana khanghalakle ingna chikna leijaba pamba micham miyam gi punsibu asumna singnarak pasi ma ki lengakna khangduna leiba ngamloi hainasu CM na hairakle Manipur gi ningtamba ngaknanabagi damak thawaina pontha pikraba Manipur gi athoba mari habadi Bir Tikendrajit Thangal General Pauna Brajabasi amadi Haipau Jadonangi mingda Indian Post na nongna puthokpa special cover Manipur Governor La Ganeshan na ngasi Raj Bhavan da makhum hangdokre Chaliba thasigi October 13 ningthau kaba numita Haisnam Kailan
Manipuri Pao Bengali colony da leibana ikhang khanghaudana leikidabada apunba lamjing loop olna thamoi shokna nungaitaba phongdorakle lubasigi founder member ama oirambatana dana petrol member suoriba masagi chahi yankhai suraba kailana khanghaudana leikidaba sida loopki president laitonjam dilip nami phamapu oiduna awaba phongdokpagi thauram Manipuri Pao Bengali colony da pangthokre mahakna khanjaramba amadi hotnajaramba thaudang kayabu loopki advisor Wangkhaimiyum Niladhajana Marik Chumna Thamkhe Haina Loop Asigi Vice President Sanjeev Kumar Kabarbramna Thadorokpa Chirol Amana Khangalakle Kalyan Maki Loinabi Amadi Machanupi Ani Lehaure Azadi Ka Amrit Mahotsav ki Saruk Amoina Amadi Meghalaya State ki Yankhai Suba Statehood Year gi Saruk Amoina CM Conrad ke Sangmana Garo Hills ki Ningtam Lanmi Pa Tagon en Sangma Amadi Memang Narang Garo Hills ki Nokrek Taphangba Mother of Citrus Fruit Yauba Akanaba poster cover ngasi CM na release tawkre State asigi aina thinkraba lalhulub Hini Trap National Liberation Council HNLC na National People's Party NPP da ultimatum ama pirakladuna khasi amadi Gentia Hills talariba party asigi office khudimak khudakta thingjenaba hairakre Masigi the Magchayol Amakaktangi, Matam Pigani, Hanasu, Lalolup, Asigi General Secretary, Publicity Secretary, Sign Cooper, Nong Trauna, Kangalakle. Panbayai Hokibachayol, Aniasida, Handaki Esina, HNLC gi, Maiki Degi, Anirak Suba, National Party Asida, Kihalakpane. Meghalaya da vegan leather puthoknabagi thorang tawnabagi damak state asigi environment minister James PK Sangma da progressive business concept award people for the ethical treatment of animals petana piragane Meghalaya da lariba petagi volunteer singna kharani asida award asi minister asida khusinaragane Ningsing bayai Sangmana handakta Hyderabad da laukthokhiba mugi matungina Chingilam Meghalaya da marangkaina phangliba ki home sizinaduna sawun puthoknabagi state lengakna thorang tawri asida sunadana state asida climate change museum ama hangdoknabagi thorang tawbaga loinana hiramasimak school curriculum da hapchilagani haikibane Mizoram da security puduna chatpa police bus ama Vai Out area da accident thokre Mizoram police ki second battalion dagi lunglei tamna chatpagi chingi lambi da hariba accident asi thokhibane thoidokpa soyangam di amata thokhidre adubu laibuk phabadi surgeon amasu ariba state asigi minister Dr. K Baichwasu accident thokphamgi manak nakna laglamba maramna minister asina khudakta thodok thokpham asida laktuna asokpa singi mateng pangki amadi first aid piki India da ahan boina miyoibagi liver amukhanna sizinanabagi loinana atopa miyoy amada transplant tawbangamkre Delhi gi hospital amada doctor singna operation torba matung brain death ni lauthokraba anaba amada liver transplant tawki madugi matung hariba liver asimak miyoibagi punsi kananabagi pandamda anuba patient amada mu liver asi sizinaki amadi anaba asi hojik su adumak liver ningthina function tawi haire Dynamite Square da yamnamak minungsi khangdana hatkibasing adugi tengtha nawoiba Hong Kong sculpture gi maram da leiba Danish artist aduna maki lawyer amada maki sculpture asi ningthina thambina ba amadi overseas da pukhina ba haijarakre Hong Kong sahar gi flagship university na khanghodana sculpture asi lokthokkinabagi order pirakpadagi Danish artist asina wafamasi haijarakibane Hong Kong bu China da amuk sinakiba chahi habadi Inglisingam ga chamapan marfutara tretagi hona College of Hong Kong campus da Danish artist Jens Gelchiot na meter nipan wangba pillar of disgrace asi yungkibane Harba sculpture asida khoisaunaraba maithong yankhai amadi amanamagi mathakta longkhatna thamba otpi neibiraba hakchangsing loinana Inglisingam ga chamapan marfumapan da Beijing ge Tiananmen Square da Chinese Army na hatkiba democracy protesters singi ningsing hananabagi saklon sing mayek sengna yauribane Cristiano Ronaldo na men's international football da maki leibaki oina hat-trick tara tawbangamba ahanba sanaroi oikre
इंग्लिसिंगनी कुनिथोई फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर दा लग्जमबर्ग पु मंगा सिनोदा थोइदुना लेबाकी अमदी क्लब की ओइना माकी कैरियर दा यांखैनी पान सुबा हैट्रिक तौखिबगा लोइदना इंटरनेशनल गोल चामग तरामंगा रोनाल्डो ना हौजिक फावदा चनबा ngamkhre अरोइबदा ngasi tentak pamaroiba pau khara Center for Science and Environment New Delhi na phongba report amagi matungina awang nongpokta pollution gi matangda asengba pau pibada Tripura na makokta lei haire Justice Indrajit Mohanty Tripura High Court ki taruk suba Chief Justice oina wasak lokre Chatliba October tha sina October tha gi puari da khwaidagi saba tha haibadu oire Indian Red Cross Society Thobal District Branch na Lions Club Thobal NYK Thobal amadi AVVD Thobal ga khusamnaduna DC Thobal gi midyang makhada Azadi ka Amrit Mahotsav kamari linana Swachh Bharat ki saruk amoina ngasi Thobal Bazar da social service tawkhre Lebaga sigi President Ramnath Kovind numit nini gi khongchatta hayengdagi Ladakh amadi Jammu Kashmir da chatkadawri Hanagi India ki Prime Minister Manmohan Singh hokiba numit humni leptana arum leho hobudagi masa sukchilaktuna AIMS Delhi da ngasi admit tawkhre Saruk Khan gi machanupa Aryan Khan gi bail gi hearing hayeng phawba yeithokre Aryan gi phone record ta drug ki deal tawbagi matang da wari sanabagi matang yawi hainasu NCB na hairakle Uttar Pradesh ki Lakhimpur wathokta sikhibasingi matangda Rahul Gandhi Priyanka Gandhi Vadra amadi Congress ki senior luchingba sing kharaga loinana ngasi President Ramnath Kovind ga unakhre Lengang amadi Lanai School Chama Sainik School Society da affiliate tawbagi ayaba cabinet na pikhre Handaki Civil Services topper Subham Kumar na micham miyam da COVID vaccine kapthok pinaba haizarakre Bihar ki Katihar district laiba Subham Kumar na COVID pandemic po maithiba pinanabagi damag vaccine kap haibasina amattangaraba pambaini hairakle Assam BSF da international border manung kilometer yankhai yongna changsinduna operate tawbagi ayaba pirakre Lagliba numit marini mangani habdi October 18 fawbagi manungda lebagasigi miyoi crore chama COVID vaccine kapthoktuna world record thamgadore Haukiba pung kunmari asida India da COVID ki anuba positive case lising tara mangaga chanipan kulhumdoi phangki chaniga kuntarukna COVID na maram oidina laikhide Prime Minister Narendra Modi na lupa crore lakh chamagi National Master Plan PM Gati Shakti Scheme asi launch tawkhre amadi US na yumlon nariba laibak Mexico amadi Canada ga thangnaba ngamkhaising amuk hangdoklagane November thadagi mapung fana vaccine kapthoklaba lam koibasing chathoksin tawba yahalagani su haire ngasi gana di Arambai News Guwahati da Maitilon gi pau sandok chaba matang installation jabaga loinana tabiri basing bom kasu hanna khurumjari